Bana bakın. Bu boş çikolata paketini bana kim bıraktı? Kim bitirdi bunu? Bana çabuk söyleyin. Kim bitirdi? Vallahi babam. Sen mi yedin? Kesinlikle ben yemedim, Ada yedi. Ada sen mi yedin? Hayır Kesinlikle Ada yedi. İkinizden bir yalan söyle madem öyle. Siz şimdi görürsünüz. Yalan makinesini çıkartın, koyun parmaklarınızı. Bakalım kim yalan söylüyormuş. Heh, çalıştırdı. Bakalım İçeri kim mi yalan söylüyor. Dur bakalım. Şimdi çıkacak meydana. Siz görürsünüz. Bir yalan söylüyor. Ya ikisi de yemiş